Bore da, a chroeso i Gwasanaeth o'r Boreol weddi Eglwys Dewi Sant, ar y sil cyntaf yn hymor yr Adfent, dechrau'r blwyddyn eglwysig newydd. Edrych ymlaen a pharatoi'r ydym yn ystod tymor yr Adfent, paratoi ein meddyliau ein cylonau ar gyfer dyfodiad Iesu Grist un plith, ie, fel baban y Methlehem dros 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond hefyd i'w dderbyn pan ddaw drychefn yn ei fawr o goniant. Un helpu ni baratoi a mae gen dorch yr Adfent a'i 5 canwyll. Wrth i ni oleio'r ganwyll gyntaf, cofiwn y patriarchiaid a'r matriarchiaid yn yr Hen Testament, Abraham a Sara, Jacob a Rachel, y rhai cyntaf i glywed ac i fyddhau alwad Duw. Wrth i ni oleio'r ganwyll gyntaf felly, gofynnwn a ydym yn effro i alwad Duw ar ein bywydau ni. Iesu Grist yw goleini'r byd, goleini na all unrhyw dywyllwch a'i drechu. Gweddiwn. O Dduw tragwyddol, wrth fod y tywyllwch yn ymdeini ar draws ein henwlad, a'r gaeaf oer yn pwyso'n drwm ar ein bywydau, goleiwn ganwll i oleio'r cysgodion a chynesu'n calonnau, fel y boedd o ef y soniodd y patriarchiaid amdano, a'n cael yn effro i'w bresenoldeb ac yn barod i'w groesawu ef sydd yn oleini'r byd, oherwydd y mae ef yn arglwydd byth bythoedd. Amen. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael ef, gelwch arno tra fyddo yn agos, gydawed y drigionus ei ffordd a'r gŵr anwyr a'i feddyliau, dychweled at yr arglwydd ac i fe agymer drigaredd arno, ac at ein Duw ni, oherwydd i fe arbed yn helaeth. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch,
i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ymai'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw'n y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd brysurau'n camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianus fyddo enw'r arglwydd. Ewch canon i'r arglwydd, am lawen hawn yng Nghymraeg ein iach awdwriaeth. Yw'n gyrau fronef a diolch, canon yn y llafar i fo a salmau. Canis yr arglwydd sydd yw mawr, a brenin y mawr ar yr holl ddiwiau. O blegydd yn ei lawef y mae gorddyn derau'r ddaiar, ac efebiau uchelder y mynyddoedd. Y mor sydd eiddo canis efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a lunio fasachtir. Dewch a folwn a syrthion i lawr, a gostwn ger bron yr arglwydd ein gwnaethurwr. Canis efe ei wendiw ni, a nina ei bobl efa defaid ei borfa, heddiw os grandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn y wastad, yn oes oes oedd. Amen.
gwadof I gael Israel, ar hwnnwyd yn arwain Joseph fel braidd, am ddisgleirio hwnnwyd yn eistedd rhwng y Caerdydd. Cafodd yn erth o flaen Ephraim a Benjamin a Manasse, a Thared yn iachawdwriaeth I ni. Dychwelni o fyw, a llewyrchad y wyneb a ni a chybr, o arglwydd yw y llioedd, a hyd y sori wrth wefyd y bobl. Orffais hwynt a barod a grau, a diodais hwynt a dagrau wrth fesur mawr. Osodais ni yn gynnan ni'n camdogion, a'n gelynion a gwatwarant yn ei misg ei hun. O fyw y llioedd dychwelni, a llewyrchad y wyneb a ni a chybr. O goniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan. Megis yr oed yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oedd. Daw'r darlleniad o lyfr Eseia, pennod 64, adnodau 1 I 9. O na fi aset wedi'r rhwygo'r mynyddoedd a dod I lawr, a'r mynyddoedd yn toddi o'th flaen fel tân yn llosgu prysgwydd, fel dŵr yn berwi ar dan, mwyn i'th enw ddod yn hysbys i'th geision ac i'r cenhedloedd grynu yn dywydd. Pan wnaethos bethau ofnadwy heb I ni ei disgwyl, deithos di lawr, a thoddodd y mynyddoedd o'th flaen. Ni chlawodd neb erioed, ni ddaliodd clust, ni chanfu llygad unrhyw ddiw ont y di, a wnai ddim dros yr rhai sy'n disgwyl wrtho. Rwyt yn cyfarfod ar rhai sy'n hoffi gwneud cyfiawnder, y rhai sy'n cofio am dy ffyrdd. Dy fod yn digio pan oeddem ni'n pechu, etom roeddem yn dal I droseddu yn derbyn. Aethom I gyd fel peth aflan a'n holl gyfiawnderau fel clytiau bydron. Ydym I gyd wedi crino fel deilen, a'n camweddau yn ei chwythu I ffwrdd fel y gwynt. Ac nid oes neb yn galw ar dy enw, nac yn trafferthu I afael ynot. Cuddiais dy wyneb oddi wrthym, a'n traddodi I afael yn camweddau. Ond tydi o arglwydd yw ein tad. Ni yw'r clai, a thi yw'r crochennydd. Gwaith dyddwylo ydym I gyd. Paid â digion llwyr arglwydd, na chofio camwedd am byth. Edrych yn awr, dy bobl ydym ni I gyd. Diolch a fwy Dduw. Bendigedig fo arglwydd yw Israel, addys o fe am welodd ac abrynodd ei bobl, ac addyrchafodd iachawdwriaeth nerthol I ni, yn hyd a fydd ei wasanaeth o'r. Megis y ddywedodd trwy enau ei sanctau proffwydi, yr rhai o'i flodd ddechreuad y byd, yr anfonaf efyn I ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth wylo
Eglwystiau o flaen wyneb yr arglwydd I baratoi ei ffurfer ac I roddi gwybodaeth iachadwriaeth i'w bobl ef trwy faddaiant o'i pechodau. Oherwydd tirioneb trig arem hain Duw, trwy'r hon yr ymwelofan I godiad hael ar uchelder, I roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywallwch a chasgodangau, ac I gyfeirio ein traed I ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Darlleniad o'r dryddedd benod 10 o Efengyl Marc, y 4 adnod ar 20 hyd at yr ail ar 15 ar 20, dyfodiad mab y dyn. Ond yn y dyddiau hynny, ar ôl y gorthryfnder hwnnw, tywyllir yr haul, ni rydd y llwyr ei llewyrch, syrth y ser o'r nef, ac ysgydwyr y nerthoedd sydd yn y nefoedd. Ar pryd hwnnw gwelant fab y dyn yn dyfod yn y cymylau gyda nerth mawr a gogoniant, ac yna'r anfonau angylion a chynnull ei etholedigion o'r 4 gwynt, o eithaf y ddaear hyd at eithaf y nef. Dysgwch werths oddi wrth y ffig ysbren, pan fydd ei gangen yn ir ac yn dechrau deilio, gwyddwch fod yr haf yn agos. Felly chweithau, pan welwch y pethau hyn yn digwydd, byddwch yn gwybod ei fod yn agos, wrth y drws. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, nid ar genhedlaeth hon heibio, nes i'r holl bethau hyn digwydd. Y nef ar ddaear ant heibio, ond fy ngeiriau I, nid ant heibio ddim. Ond am y dydd hwnnw, neu'r awr ni wir neb, na'r angylion yn y nef, na'r mab, neb ond y tad. Gwyliwch, byddwch effro, oherwydd ni wyddwch pa bryd y bydd yr amser. Y mae fel dyn a aeth oddi cartref gan adael ei dŷ a rhoi awdurdod i'w weision I bob un ei waith a gorchymyn i'r porthor wylio. Byddwch wyliadyrus gan hynny, oherwydd ni wyddwch pryd y daw meistr y tŷ a'i gyda'r hwyr, a'i ar hanner nos, a'i ar ganiad y ceiliog, a'i yn fore. Rhag ofn iddo ddod yn ddisymwth a'ch cael chwi yn cysgu. Ar hyn yr wyf I yn ei ddweud wrthych, yr wyf yn ei ddweud wrth bawb, byddwch wyliadwrus. Dyma air yr arglwydd. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaid trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw I farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drig ar hawr ddim, Crist drig ar hawr ddim, arglwydd drig ar hawr ddim.
enw. Deled y dair nas, gwnele'r dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn un ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethineb, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O llalluog Dduw, dyroen i ras i ymwrthod a gweithredoedd y tywyllwch, ac i wisgo arfer goleuni yn awr yn y bywyd marwol hwn, a brofwyd gan dy fab Iesu Grist pan ymwelodd â ni ag ostyngeidrwydd mawr, fel y boi ni yn y dydd diwethaf, pan ddaw drechefn yn ei ogoneddus fawredd i farnu'r byw ar meirw, gafodi'r bywyd anfarwol, trwyddo ef sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glon, yr awr hon ac yn rhagawydd. Amen. Tared arglwydd yn yn erth, a gwared ni rhag y pechodau hynny sy'n bygwth ein caethiwo, fel y boi ni trwy dynodded sefyll yn gadarn yn rhyddid dy fengil, dy di sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r tad, yn undod yr ysbryd glon, yn un Duw yn rhagwyddol. O llalluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dydnabod sydd yn fywyd rhagwyddol a gwasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dyweision ym mhob ryw berygl ac adfyd, fel y gallwn gan ymddiried yn llwyr yn dynodded di, dy wasanaeth i'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Nefol dad yn cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i athgadarn allu, a chaniatân a syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi ei lliwio wrth dylywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn dolwg di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mewn tangnefedd, gweddiwn ar yr arglwydd. Cyrd arglwydd, rhwyd yn erth i'r dwylo sydd wedi ei clymu,
ac i'r gliniau sy'n gwegu andan bwysau. Ti o Dduw sy'n gofalu am bawb sy'n isel, rwy ti'n plygu ddod ato man codi. Ti yw'r Duw sy'n rhoi gobaith, ti yw'r Duw sy'n dod i'n hachub, yn Iesu Grist dy fab. Amen. Ar ddechrau blwyddyn eglwysig newydd, gweddiwn dros yr eglwys. Ar iddi fod yn effro ac yn weithgar wrth iddi ddisgwyl am ddyfodiad Crist. Wrth i'r byd brysuro ymlaen i'r Nadolig, helpad eglwys i deithio trwy dymor yr Adfent yn llawen ac yn bwyllog, mwyn iddi fod yn dyst i wir neges y tymor hwn sy'n cynnig goleuni a gobaith yng nghanol tywyllwch y presennol. O llalluog Dduw, y mae dy ysbryd glân yn cynysgeiddi'r eglwys ag amrywiaeth cyfoethog o ddoniau. Caniatáu ni allu ei defnyddio i ddwy'n tystiolaeth i Grist, trwy fywydau wedi eu hadeiladu ar ffydd a chariad. Gwna ni'n barod i fyw ei efengil, yn eiddgar i wneud ei ewyllus, fel y gallwn rhannu gyda tholl eglwys yn llawenydd y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni feddwl am ein byd cythryblus, gweddiwn dros fannau sydd wedi eu taro gan rhyfel neu drychineb naturiol. Gweddiwn dros bawb sy'n cerdded ar hyd glyn cysgodangau neu mewn sefyllfaoedd o anobaith. Tyr y wawrddydd o ddichod, a boed i oleuni lywyrchu trwy'r tywyllwch di-dew. Arglwydd goruchaf, dyrod y weledigaeth i bawb sydd wedi ei galw i arwain ac yn hedloedd, i weld yn eglur faterion yr oes hon, gwroldeb i amddiffyn yr hyn sy'n iawn, a diffiantrwydd ar air a gweithred, fel y gallant yn rhydeddu beth bynnag sy'n wir ac yn anrhydeddus, yn gyfiawn hawddgar a chanmoladwy, gan ddilyn y siamplau'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wrth i oriau golau'r dydd barhau i fyrhau, y tywydd yn oeri a'r gaeaf yn cydio, gweddiwn dros bawb sy'n cael yr adeg hon o'r flwyddyn yn anodd, ac yn anos eleni oherwydd y cyfyngiadau sydd ar ein rhyddid i fynd a dod fel y mynnon ni. Gweddiwn dros aelodau o'n teuluoedd a'n ffrindiau ble bynnag y bont, dros ein cymdogion agos a phell. O llalluog Dduw, tad pawb oll, diolchwn i ti am deulu a ffrindiau, am gymdogion a chydnabod. Cynydda yno am ysbryd cyfiawnder a chariad, fel ein holl ymwneud â'n gilydd, mewn hawddfyd ac angen, y gallwn fod yn gefn ac yn gymorth i'n gilydd, a chyhoeddi ein bod yn gytun a'n gilydd, ac a thi, trwy Iesu Grist ein harglwydd, a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Yn olaf, gweddiwn dros bawb sy'n dioddef, enwedig y rhai y gwyddom ni amdanynt. Yr adeg hon o'r flwyddyn, cofiwn yn arbennig ydi gartref yma yng Caerdydd, a rhai sydd yn gweithio i ddiwallu ei anghenion a'i cynorthwyo yn ei amryw sefyllfaoedd cymleth. Gweddiwn dros waith y ganolfan hygyd, tŷ gobaith a byddin yr iechawdwriaeth, a gwaith enfys gobaith. O llalluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef, caniatáu weddiaid y blant sy'n llefain yn ei hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rhod osteri, ro ryddhad, rhoad newyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Tragwyddol Dduw, cyhoeddais yng Nghrist cyflawniad pwrpas dy gariad, boed i ni fyw trwy ffydd, cerdded mewn gobaith, a chael ein hadnewyddu mewn cariad, hyd nes y bo'r byd yn adlewyrchu dy ogoniant, ac y byddu di oll yn oll, boed felly tyrd arglwydd Iesu. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.
grym i ni, ond grym ag yr oes, rhag waed i liw tan o trig ar ha, a thyred i'n gwaredu Iesu da. Dywedodd Iesu, gwyliwch, byddwch effro, oherwydd ni wyddoch pa bryd bydd yr amser. Y mae fel dyn a aeth oddi cartref, gan adael ei dŷ a rhoi awdurdod i weision i bob un ei waith, ac orchymyn i'r porthor wylio. Y drydydd adnod ar 10 i'r bedwaredd adnod ar 10 o'r drydydd bennod ar 10 o'r Efengil yn ôl Sant Marc. Ar y sul cyntaf yn Adfent, yr ydym yn dechrau ar flwyddyn eglwysig newydd, ac eleni mae'r llethiadur yn canolbwyntio ar Efengil Marc. Efengil Marc yw'r efengil fyraf o'r efengylau, a mwy na thebyg, yr efengil gynharaf i gael ei hysgrifennu. Mae'n cyfleu bywyd a gweinidogaeth Iesu ni mewn dull cryno a diflewyn ar dafod heb wastraffu geiriau. Nid yr Iesu addfwyn a thirion a welwn ni yn ein ffenestri lliw ac yn ein hemynau a welwn ni yn Efengil Marc, ond Iesu cadarn a chwta y eiriau. Iesu sy'n ysgwyd y drefn, Iesu sy'n aflonyddu ar y cyffyrddus, Iesu sy'n dweud ei ddweud doed a delo. Iesu, a'i lygaid yn edrych yn syth i Jerusalem ar groes, yw'r Iesu a gyfarfyddwn yn Efengil Marc. Symbol Efengil Marc yw'r llew, ac yn wir, mae Efengil Marc fel llew yn rhio ac yn ein dihuno o gwst cysurus a chyffyrddus difaterwch, yn ein dihuno o gwsg ysbrydol ac yn ein hysgwyd ni, fel ein bod yn gweld y rhybydd tair sydd yng ngeiriau Iesu. Ar hyn yr wyf yn ei ddweud wrth i chwi, yr wyf yn ei ddweud wrth bawb, byddwch yn wyliadwrus, byddwch yn wyliadwrus. Mae ein darlleniadau ar y sul cyntaf yn Adfent yn wir fel llew yn rhio, yn codi braw arnom ac yn ein hysgwyd. Mae'r darlun cyntaf a gawn yn llyfr y proffwyd Eseia yn sôn am Dduw yn dod ac yn ymweld ar ddaear, y nefoedd yn rhwygo, a'r mynyddoedd yn toddi, a'r dŵr yn berwi. Mae'r ail ddarlun o Efengil Marc yn sôn wrthym am ddyfodiad mab y dyn, Iesu yn dychweled yn ei ogoniant gyda'r haul yn tywyllu, y ser yn syrthio o'i priodleoedd, a nefoedd ei hun yn cael ei ysgwyd. Mae'r ddau ddarlun yn creu un darlun brawychus apocalyptaidd o ddiwedd y byd pan ddaw'r arglwydd drachefn. A dyna ystyr y gair Adfent, mae'n golygu ail ddyfodiad Crist i'r byd. Yng ngeiriau un emyn Adfent, fel pan ddelo yn y diwedd i amgylchynu'r byd a braw. Disgwyl yr ydym yn ystod yr Adfent am ddyfodiad Iesu, ei gyfiawnder, ei gariad, ei fyddeiant a'i farn, i wedd newid ein byd. I'r anghyfiawn, i'r angharedig, i'r anfyddeigar ac i'r drwg weithredwyr oll, bydd hwn yn wir yn ddywyrnod brawychus ac arswydus. Ond wrth i ni feddwl am y darlleniadau apocalyptaidd hyn, y gwir yr ydym eleni wedi profi ein apocalyps bach ein hunain o ganlyniad i'r pandemig sy'n parhau ar gerdded yn ein cymunedau a'n byd. Ystyr y gair apocalyps yw diwedd y byd neu dinistyr mawr, ac nad yw'r pandemig yn ddiwedd y byd, eto y mae wedi cael effaith andwyol a phellgyrhaeddol ar ein byd a'n bywydau beunyddiol. Mae'r pandemig hwn wedi bod mor hir ac mor ddwfn a bydd ei ganlyniadau a'i ôl i'w deimlo'n bell i'r dyfodol. Yr ydym wedi gweld ein bywydau'n cael ei hysgwyd, a'n ffordd o fyw yn cael ei cyfyngu a'i newid, a hynny nid o'n dewis ni, ond o orfodaeth, gan difriffoldeb y feirws.
Nid ni sy'n rheoli'r sefyllfa hon. Yr unig beth y gallwn ni ei reoli yw'r ffordd yr ydym yn ymateb iddi, ac mae hynny'n gwneud i ni deimlo'n ddiymadferth braidd. Wrth gwrs, y mae gennym bellach legedyn o obaith gyda'r sôn am frechiad ar y gorwel yn y dyfodol weddol agos. Efalle'r hoffem ni fel y proffwyd Eseia, alw ar Dduw, o na fi aset yn rhwygo'r nefoedd a dod i lawr a'n gwaredu ni rhag y feirws hwn. Neu drachefn, fe allwn ni alw allan, o na fi aset yn rhwygo'r nefoedd a dod i lawr a datrys y clodi enbyd yng ngwledydd tlawd y byd, neu ddatrys cynhesu byd eang a newid hinsawdd, neu ddatrys fy mhroblemau personol i ac yn y blaen. O na fydde'n braf petai Duw yn rhwygo'r nefoedd a dod i lawr a dod i mewn i'n sefyllfaoedd dyrys ni oll a datrys bob peth sy'n peri gofid i ni bob yr un. Duw y datryswr problemau a dileuwr gofidiau. Oni byddai hynny'n creu byd gwell i bawb, oni byddai hynny yn dangos i bawb fod Duw yn Dduw sy'n ymwneud â'i greadigaeth. Ond os meddyliwn am hyn, a fyddwn ni wir am weld Duw yn ymyrryd yn y fath fodd. Oni byddai hynny yn troi Duw yn Dduw sy'n cymryd ein rhyddid o ddiarnom ac yn ein hamddifadu ni o'n cyfrifoldebau ni ddefnyddio ein doniau a'n gallu i ddiwallu anghenion eraill. Rhan o fod yn ddynol yw bod gennym ryddid, y rhyddid i weithio dros daioni, y rhyddid i weithio dros fyd sy'n well, y rhyddid i weithio dros gymdeithas decach, y rhyddid i liwio ein dyfodol ein hunain. A dyma ni'n dod at y neges sydd ynglwm ar ddau ddarlleniad apocalyptaidd y bore yma, sydd fel rheiad brawychus llew yn ein dihuno. Nid y delweddau o ddiwedd y byd, a ddylai godi braw arnom, oherwydd am y dydd hwnnw neu'r awr ni wy'r neb, na'r yngylion yn y nef, na'r mab, neb ond y tad. Mae'r diwedd yn wylo Duw, ac nid oes rhaid i ni ofidio am hynny. Yn hytrach, yr hyn am yr darlleniadau yn ein galw ni ystyried yw beth a wnawn ni yn y cyfamser, nid y fori neu drenydd, ond beth a wnawn ni heddiw. Beth a wnawn yn y cyfnod hwn o aros a disgwyl, beth a wnawn ni a'n hamser ni. Gwyliwch, byddwch effro, oherwydd ni wyddwch pa bryd y bydd yr amser, meddai Iesu. Geiriau ar gyfer heddiw yw'r rhain, geiriau ar gyfer ein sefyllfa ninnau yn awr, geiriau sydd yn ein hannog ni i beidio â lleisi dwylo, oherwydd y mae gennym waith i'w wneud. Aeth Iesu ymlaen i adrodd dameg fach fer i egluro ei bwynt yn yr efengil y bore yma, y mae fel dyn a aeth oddi cartref, gan adael ei dŷ a rhoi awdurdod i weision i bob un ei waith. Beth yw'r gwaith y mae Duw wedi'n galw ni i gyflawni, y gwaith y mae Duw wedi galw Cristionogion ar hyd y canrifoedd i'w gyflawni. Yn gyntaf, y mae'r gwaith o gofio Duw. Pa mor ymal ydy ni'n anghofio Duw tybed? Efallai nid yn fwriadol, ond oherwydd pwysau a phrysurdeb bywyd yn ei wthio'n meddyliau a'n calonau. Heddiw ar y sul cyntaf yn Adfent, ar ddechrau'r flwyddyn eglwysig, da i ni yw dwyn i gof y gwaith o gofio Duw. Pan ddown ynghyd i addoli, neu wrth addoli'n rhithiol gyda'n gilydd, neu wrth i ni dreulio amser mewn gweddi am y fyrdod tawel. Yr ydym yn cofio Duw. Yr ydym yn gosod Duw yng nghanol ein bywydau ac wrth ei gofio, yn dwyn i gof ei gariad, a'r iachawdwriaeth sydd yn eiddo i ni trwy Iesu Grist, yr un a aned y Methlehem, yr un a fi farw ar groes, ac a atgyfododd ar y trydydd dydd ein mwyn. Yn yr Eglwys, defnyddiwn y gair Gwasanaeth i ddisgrifio ein haddoliad. Mae'n air sydd yn ein hatgoffa ni, mae gwaith yw addoli, mae gwaith yw gweddi, ein gwasanaeth ni i Dduw y Duw, ac mae'n waith pwysig,
oherwydd yn tarddu o'n gwasanaeth i Dduw ar y Sul a daw ein gallu i wasanaethu ein cydddyn yn well yn ystod yr wythnos. Ac felly fe welwn ein hael gyfrifoldeb, sef ein gwaith o garu cymydog, fel y carw ni ein hunain. Caru Duw a caru cydddyn. Nid oes gorchymyn arall mwy na'r rhain, meddai Iesu. Dyma'n man cychwyn bob tro wrth i ni feddwl am y gwaith y mae angen i ni ei gyflawni o ddydd i ddydd, yn yr amser hwn o aros. Nid hawdd yw'r gwaith hwn, ac mae'n waith sy'n cwmpasu'r ffordd yr ydym yn ymwneud ag eraill o ddydd i ddydd, ac i ni fethu o bryd i'w gilydd, a'i nod yw dangos parch, cariad a gofal tuag at eraill. Dyna'n gwaith, ein bara menyn fel Cristionogion. Nid disgwyl i Dduw rhwygo'r nefoedd a dod i lawr i ddatrys holl broblemau'r byd yr ydym yn ystod yr Adfent. Nid disgwyl chwaith am ddiwedd y byd a'i braw, does dim diben yn hynny. Mae'r Adfent yn ein galw ni fod yn effro, ac wrth ddisgwyl, prysuro ein hunain yng ngwaith yr arglwydd. Y gwaith o gofio Duw a charu cydddyn. Y gwaith sy'n gweddnewid bywydau. Y gwaith a gyflawnwn trwy ddilyn esiampl a bywyd yr un, yr ydym yn brysur yr adeg hon o'r flwyddyn, yn paratoi ar gyfer dathlu a ienedigaeth. Ie, Iesu Grist, ein harglwydd ni. Amen. Tangnefedd Duw, ar hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.